Вада заўсёды тоіць небяспеку. Нягледзячы на пільны кантроль з боку выратавальнікаў, выпадкі ўтапленняў не рэдкасць. Тонуць дарослыя, тонуць дзеці. С начала года по истекший период на территории Брестской области погибло на водоемах 28 человек. И, к сожалению, к большому сожалению, из них 5 детей. Происходит все, конечно, по нелепой случайности. Где-то родитель отвернулся, ребенок ушел в воду. Где-то, конечно же, алкоголь играет очень большую роль в этих трагических событиях. На цэнтральным пляжы Брэста раніцай будняга дня нешматлюдна, але некалькі ранніх пташак усё ж знайшлося. Когда вода лучше, днем или утром? С утра. С утра. Только с утра. Потом уже нечего плавать, она берет, набежит сюда людей. Не только там набежит людей. А плаваете давно вообще? Ну, Сколько вот, себя сколько помню. себя помните? И всегда плавали, никогда инцидентов не было? Нет. Як бачым, падчас рэйду афіцыйнае папярэджанне аб забароне купання для адпачываючых зусім не табу. Фанаты воднага адпачынку размяшчаюцца амаль пад забараняльным знакам. І гэта пры тым, што да бліжэйшага вадаёма, дзе купанне дазволена, рукой падаць. Предупреждаем, не купайтесь. Да бяспекі сваіх дзяцей дарослыя адносяцца па-рознаму. Соблюдайте правила поведения на Да, мы стараемся. Стараемся по очереди. Если уже загорать или где-то прикрыть глазки, то кто-то наблюдает один за детьми, другой или плавает, но кто-то всегда начеку. Если вы не умеете плавать, не купайтесь, если глубоко, это если горячка запрещается. Не купался никогда там, где было купание запрещено. Часто купаюсь здесь. Нямала сярод бацькоў і такіх, хто забываецца аб небяспечнасці адпускаць дзяцей адных на вадаёмы. Родители ваши здесь или вы сами? Как они вас так отпустили одних? Паводле службовага лёсу ў шэрагах наведвальнікаў вадаёмаў прадстаўнікі МНС самыя актыўныя. Поэтому такие рейды, как сейчас, для нас не редкость. Такими действиями вместе со сводом, с милицией мы стараемся предупредить трагические события на брестских акваториях. Прафілактыка справа карысная, але ж адказнасць за сваё жыццё ў руках саміх адпачываючых. Дзіяна Мішчук, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».